Wäert Matbiergerinnen, wäert Matbierger, no 55 Joer am Déngscht vun der Steeseler Gemeng an dovunner 34 Joer als Buergermeeschter huet de Jean-Pierre Klein de 16 Dezember 2021 krankheetsbedéngt säin Amt niddergeluet. Hie war als Buergermeeschter och 30 Joer am Gemengeverband Syvicol aktiv an dovunner 9 Joer als President, wou en d'Gemeng vertrueden huet. Als Volleksvertrieder an der Chamber huet dee geléierten Affekot sech 19 Joer laang zum Wuel vum Lëtzebuerger Land agesat. Säi Wierken an der Steeseler Gemeng war geprägt vun zwee grousse Prinzipien. Deen éischte war, all Biergerin an all Bierger déi héchstméiglechst Liewensqualitéit ze garantéieren an an den Uertschaften Steesel, Mëlleref an Heeschdref e ländleche Charakter ze erhalen. Och an der Gemeng huet heen op alle Pläng seng Spueren hannerlooss, sief et vun infrastruktureller oder vu struktureller Natur oder am soziale Beräich. De Jempy Klein huet fir d'Gemeng gelieft, war Dag an Nuet fir d'Gemeng am Asaz an duerfir gehéiert him ons Unerkennung. An 't ass och net fir näischt, dass de Gemengerot den 11 Mäerz hien als Éierebuergermeeschter vun der Gemeng Steesel ernannt huet. 't muss awer elo weider goen. Dem Jempy seng Demissioun ass vum Grand-Duc ugeholl ginn. De Gemengerot huet mech als Zweetgewielte vun 2017 als neie Buergermeeschter proposéiert. De Grand-Duc huet déi Decisioun ugeholl an ech sinn den éischte Mäerz dëst Joer a Präsenz vum Buergermeeschter sortant vun der Madame Innenminister vereedegt ginn. Et ass fir mech eng grouss Éier an ech si frou a stolz, Buergermeeschter vun esou enger grousser a schéiner Gemeng ze sinn. Wéi ass et elo am Schäfferot? Am Schäfferot, do sëtzt als éischte Schäffen den Här Jean Rossi an als zweete Schäffen den Här Fernand Wies. Mir hunn eis d'Ressorten esou opgedeelt, De Buergermeeschter bekëmmert sech ëm d'Verwaltung, ëm d'Sécherheet an der Gemeng, ëm d'Finanzen, ëm d'Bautepolitik an den Aménagement communal an ëm dat Soziaalt. Den Här Rossi huet an senge Ressorten d'Ëmwelt, de Klimapakt an d'Jugend. An den Här Wies bekëmmert sech ëm d'Schoule mat de Maison Relaisen, ëm d'Kultur an ëm d'Integratioun. Als Buergermeeschter wäert ech versichen, all déi Projeten, déi nach ënnert dem fréiere Buergermeeschter Jean-Pierre Klein initiéiert gi sinn, mat menge Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot ëmzesetzen. An dat sinn der net wéineg. Dat geet un mat der Ëmgestaltung vum ale Paschtoueschhaus an en neit Gebai, wou den Office social soll drakommen, de Shared Space hei am Zentrum vum Steesel, de soziale Wunnengsbau, eng Vergréisserung vum Brise-charge, wichteg fir d'Waasserversuergung an der Rue du Bois, dann soziale Wunnengsbau, d'Vergréisserung vum Zentralkierfecht zu Heeschdref an dann awer och de PN 18, deen elo erëm vun enger Aktualitéit gëtt, wëll mer Gott sei Dank mat der Ponts et Chaussées an och mat der Eisebunn zesummen un enger Léisung am Gaang sinn ze sichen, wou d'Barrière géif zougemaach ginn, kéim en ënnerierdesche Foussgängerwee fir d'Vëloen, d'Foussgänger an och Leit mat Rollstill an de Verkéier giff iwwert d'Rue du Cimetière eraus deviéiert ginn. Voilà, déi immens Projeten, wou ech elo nach eng, de Bau vun enger neier Schoul vergiess hunn, dat ass immens vill Aarbecht an dat ass och net esou einfach, déi an dësen heitegen Zäiten ëmzesetzen, wëll d'Hausse vun de Präisser muss mer consideréieren, wëll mir musse mam Käschtepunkt vun all deene Projeten nach ëmmer an eisem Finanzplang drableiwen. Dat alles duerch de Krich an der Ukrain. Dee Krich, eppes Schreckleches. All déi Biller, déi mer gesinn, déi si kaum ze gleewen, dass dat haut nach méiglech ass. Der Ukrain ze hëllefen, dat huet d'Steeseler Gemeng decidéiert. Mir hunn den Organisatiounen, déi do schaffen, e Kredit vun 10.000 Euro zougestanen a mir setzen och dem Staat en Terrain zu Heeschdref vun 10 Ar zur Verfügung, fir Opfangstrukturen ze bauen. De Moment sinn 39 ukrainesch Flüchtlingen hei zu Steesel an der Gemeng ukomm a bei 12 Familljen ënnerbruecht. Deene Familljen eisen immens grousse Merci fir hir Mathëllef. Der Ukrain ze hëllefen, léif Matbiergerinnen a léif Matbierger, ech mengen dat wier, si mir de Wäerter vun deer Demokratie, an deer mir d'Chance hunn ze liewen, mir sinn deer dat schëlleg. Ech soen Iech Merci. E schéine gudden Owend. No de Wierder vun eisem neie Buergermeeschter gëtt dann elo eng al Traditioun, déi och wéinst der Pandemie ausgesat gouf, rëm an d'Liewe geruff, déi grouss Botz an der Gemeng am Fréijoer. Also ech soen de Leit alleguerten Bonjour a Merci, déi mat haut mat der grousser Botz matmaachen. Dat ass esou eng Traditioun fir. Et wär jo schéi, wann all déi Leit, déi elo erëmkomme mat hiren Tuten, wann déi Tuten all eidel wieren. Dat géif heeschen, mir bräichten ni méi eng grouss Botz maachen, well et ass keen Dreck méi do. Ech fäerten, dass d'Tuten awer voll sinn. An dat Flott ass haut, dass eeben schéi Wieder ass. An nach eng Kéier Merci fir all déi Leit, déi matmaachen. Hei kucke mer, et ass schonn ze wéineg an eiser Tut dran. Mee bon, geet awer nach. Et ass besser ass wéi déi Jahre virdrun. Jo, richt net ganz gutt raus. Wann se déi Masken net géing op de Buedem werfen. Ech mengen, et ass net esou vill wéi déi Jore virdrun, mee et ass awer wichteg, datt mer all Joers d'grouss Botz maachen, well et gesäit een ëmmer erëm, datt awer an de Bësch Dreck geworf gëtt. A wat mer virun allem fannen, dat si bleche Béchsen an awer och Masken. Mir waren elo hei an de Stroossen, do war et wierklech propper. Dat elo hei hunn ech elo am meeschten fonnt. Also bei mir am Quartier hunn ech bei just vermehrt festgestallt, dass immens vill Zigarettendreck a Stëpp do ronderëm leien. An ech hu se gezielt gehat, ech hunn 12 Maske fonnt. Dat heescht also, wat mer de Leit geschenkt hu quasiment, dat gëtt hei einfach an d'Natur gehäit. Mee ech muss awer soen, dass d'Leit dëst Joer par rapport zu virun zwee Joer vill méi propper sinn. Et ass manner Dreck do, manner Dreck do. Wann ech virun zwee Joer zwou Tuten hat, hunn ech elo eng hallef Tut nëmme gesammelt. Ech hunn zwar och Pneue fonnt, dat ass erstaunlech, och Pneuen, dat ass erstaunlech. Mee soss géif ech soen, hu mer et gepackt. Mee mir probéieren awer elo an dësem Joer nach aner Aktiounen ze maachen, fir d'Leit opmierksam ze maachen, dass d'Ëmwelt eppes Wichteges fir ons allegueren ass. Och de Salon du Vin ass erëm do, hei eise Reportage. Maja, den Owend si mer erëm frou, dass mer erëm e Salon du Vin hunn. No deeër Paus duerch d'Pandemie deet engem wierklech gutt, dass een deen agreablen Evenement hei kann erëm verbrénge mat engem gudde Pättche Wäin. Et si wierklech ganz gutt Adressen hei wéi all Joers a mir gi jo och ëmmer verwinnt mat engem super Menü, dee ganz gutt bei d'Wäiner hei passt. An dat ass wierklech e ganz herrlechen Owend an ech géing och duerfir d'Ekipp vum Basket felicitéieren, dass se dat erëm organiséiert hunn an dass mir däerfen heihinner kommen an e ganz flotten Owend hei verbréngen. Voilà, grousse Succès un de Salon du Vin 2022. Mir si vu Meechtem, vun Hoffert, vun LR Wormer. A mir verkeefen e ganze Koup Wäissweine vun der Musel. An dann hu mer awer och Rosa, de Gris de Gris, Saint-Laurent an de Pinot Noir. Dann hu mer e ganze Koup Crémanten, en 8 Stéck. Also jiddweree fënnt eppes bei eis. Grüß Gott nach Luxemburg. Wir freuen uns, dass wir nach zwei Jahren wieder in Luxemburg sein können. Und uns hat die Corona-Welle nicht erwischt, uns persönlich, aber in Österreich ist sie sehr stark. Und wir hoffen, dass heute viele Leute kommen, die vorzüglichen Weine probieren, die in den letzten Jahren gewachsen sind, wo wir nicht hier sein konnten. Alles Gute nach Luxemburg aus Österreich. Also mir als Basket sinn immens frou, dass mer eis konnten eisen Salon du Vin maachen. Et ass deen 22. Dat Joer virdrun hate mer esou eng reduzéiert Form vum Salon du Vin, mee dat war ebe wéinst dem Covid bedéngt. An. A wann ech elo kucken, ass awer, gëtt dat hei awer nees e flotte Succès. Mir hunn 30 Aussteller an et ass eng gutt Ambiance. Déi Leit, déi hei ausstellen, déi komme gären op Steesel an et ass och eng Kolleegschaft tëschent dem Organisatiounscomité vum, vun dem Salon du Vin, déi sech all Joers vill Méi ginn, fir kënnen dat hei ze organiséieren. An deene soen ech am Numm vun der Amicale villmools Merci, well et ass e gudden Apport finanziell fir eise Club, besonnesch an de Covid-Zäiten, wou mer jo gemierkt hunn, dass awer do vill finanziell Aboussen an de Club komm sinn, bedéngt, dass mer net konnte virun eisen Zuschauer spillen. An duerfir nach eng Kéier ganz frou sinn ech am Numm vum ganze Comité, dass mer dat hei konnten nees organiséieren. Endlech mol erëm no zwee Joer hei ze sinn. Ech si frou an jo, mir komme jo vun der däitscher Säit vun der Musel, muss ech och éierlech soen. Ech sinn emol frou hei och Clienten ze gesinn, déi och laachen, mech ulaachen, d'Glas kënnen an d'Hand huelen ouni eng Mask. An ech freeë mech och wierklech elo hinnen ganz vill Saachen hei ze presentéieren. Mir hu erëm neie Wäin dobäi, deen och grad frësch gefëllt ass, also sprëtzeg frësch an der Fläsch. Also hei vun der Musel, Riesling bis roude Wäin, Schampes och oder klengen Aperitif op der Terrass elo fir de Summer. Ech freeë mech, kommt bis laanscht hei zu Steesel um Wäimoart. Also léif Leit, no puer Joer Absenzinéit, wou mer net hei waren, dat heescht 2020 war eise leschte Salon du Vin, wou am Fong d'Wënzer hei waren, wou mer näischt haten, an dann 2021, wou mer eisen Take Away haten, wou mer dann elo frou hei nees 2022 an Présence vun eise Wënzer ze sënn an dann och nees kënne Leit hei ze empfänken an hinnen och eppes z'iesse maachen. Natierlech bestinn d'Restriktiounen nach ëmmer a mir hunn och gekuckt dann elo fir dëst Joer déi Saach ze limitéieren op nëmmen 100 Leit, déi kënnen hei iessen a mir hoffen, datt d'nächst Joer dann der nees eng Kéier kënne méi hei sënn. An wéi all déi Jore virdrun hu mer eis och nees eng Kéier 3 Menüen ausgeduecht fir déi 3 Deeg. Dat heescht haut um Freide kréien d'Leit e Velouté de Basilic mat engem Mignon de porc an dono kréie se eng Crème brûlée an fir moar kréie se eng Zalot Orecchietti au Basilic an dono kréien se en Suprême de Poulet mat enger mat enger Poire Williams pochée an dann en Sonndes hu mer dann nees eisen traditionelle Menü, dann eben eng Escalope Crème Champignon. Wéi gesot, mir hoffen datt mer nees eng Kéier Leit kënnen hei hunn a mir freeën eis op d'Leit déi heihinner kommen an nees eng Kéier kënnen och mat eis zesummen dann e klenge Patt ze drénken. Voilà, ech soen iech Merci fir d'Nolauschteren an dann 2023 op den 23. Salon Vin dann. Op Ufro vu verschiddene Spectateure weise mer iech elo nach eemol de Reportage vum Dispatching vun der fréierer Cegedel zu Heeschdref. Ze vermierken ass, dass wärend der Pandemie festgestallt gouf, dass en zweete Kontrollraum néideg ass. Niewent dem Haaptkontrollraum zu Beetebuerg bleift de Kontrollraum zu Heeschdref lo mol vorläufeg fir 10 Joer nach bestoen. Et war uganks de siechzeger Jore vum leschte Joerhonnert, wou d'Cegedel, déi heutig Creos, e grousse Verdeelerposten zu Heeschdref gebaut huet. Hei gouf d'Stroumversuergung vum ganze Land garantéiert. Och eng Wunnengsanlag fir d'Ingenieuren, déi den Dispatching Dag a Nuecht besat haten, gouf opgeriicht. An esou ass d'City Cegedel entstanen. Eng Anlag, déi lo am neien Joerdausend et net méi wäert esou ginn. Hei awer en Témoignage vun deene leschte Pionéier aus dëser Zäit vum Dispatching. 1964, dunn ass de Câblage gemaach gi vun der 65 Kilovolt Säit an der 220 Kilovolt Säit, dat war d'CI, an d'Trendel déi huet den Ausseposte gemaach, d'Sectionneure mat de Schalteren. Zwou Leiter fir ganz Lëtzebuerg sinn do zesummen ëmgelaf an déi koumen, zwou Leiter, eng duebel Leitung koum vun Tréier. Dat war déi Zäit déi eenzeg Fourniture fir d'ganz Land, ech schwätze vun 220.000 Volt Leitungen, déi koum vun Tréier. An do war awer nach aner Lieferanten, dat déi hate vill méi eng kleng Envergure, dat war d'Total. Total ass eng Société de transport électrique, déi huet der Arbed gehéiert, déi huet och, d'Arbed huet jo all Stroum do gemat gehat, wat si iwwerflësseg haten, hunn se an d'Segel eran gepompelt, fir en hëllefen do bëssen, mä dat war och méi präiswäert nach wéi den däitsche Stroum. An du koum no an no koum jo nach. Feiern derbei, Essauer derbei, de Barrage vun Essauer huet Stroum geliwwert an d'Land, de Feiern huet och geliwwert, awer dat war ganz, dat war Spëtzestroum, wann vill hei am Land verbraucht ginn ass, dat war speziell géint Mëtteg. An dunn ass nach eng aner Saach komm, wéi vill Leit elektresch Heizung haten, da war et einfach nuets, well mer misste méi Stroum hunn wéi am Dag. An da sinn déi Turbine vu Veianen sinn déi erbäigezu ginn, well déi andauernd Stroum, dann Stroum gemaacht hunn, an ass dann an d'Netz eragepompelt ginn, fir déi Picken do, fir déi dann ewech ze kréien. Majo, hei stinn ech virun der Dier vum Dispatching zu Heeschdref. Do ass d'Verdeelung vum ganze Land kontrolléiert ginn. An dee Raum, dee war quasi 24 Stonne besat. An do sinn d'Pannen dann enregistréiert ginn an d'Ekippe si geruff ginn an rausgeschéckt ginn. Mir hunn am Fong net d'Aarbecht gehat, mir hunn d'Wäit ronderëm gekuckt an dat a mir hunn dat gemaach, wat wat d'Cheffe gesot hunn. Wann déi gesot hunn, hei mir mussen alleguerten an den sauren Apel bäissen an an derwidder goen, Dann hu mer dat, hunn dat gemaach an net laang gefrot, hei ass nach en aneren do, deen et ka maachen. Well mir ware vir, vir, vir erbäi an an fir, fir do eng Hand mat unzeleeën. Also eng, eng, déi ech a ganz gutt Erënnerung hat, dat hu mer d'Äiskatastroph genannt. Do war e Wanter gewiescht, ech weess net méi, wat war dat, 66 gewiescht, do war hei am Land derboossen eng Keelt gewiescht, datt d'Leitunge gefruer waren. Dat heescht, dat war net schlëmm, mee do ass enke sou Reen an déi Keelt mat erofgefall, datt dat op de Leitunge peche bliwwen, datt Äis entstanen hunn, d'Leitunge sinn ëmmer méi déck ginn, bis se de Laascht net méi ausgehalen hunn, si se Duerchgefuer, erofgefall, an dat war fir, dat hu mir d'Äiskatastroph genannt. Dat war eng Katastroph, well do war ganz grouss Géigend, déi hat kee Stroum an du si mer och den Dispatching, déi déi Zäit haten, do si fräigestallt ginn, déi missen an d'Éislek goen, fir do d'Massen ze trëppelen an déi Leitung an dann hëllefen do mat opzeriichten. Do war d'Equipe Logement dobei, do waren aner Leit dobei. Do war, war mer zwou, dräi Wochen am Éislek an der Keelt do geschafft, déi Monteuren, déi do waren, a mer sinn entweder an de Café iesse gaang oder bei de Bauer, wann deen ons geruff huet, sot en, Dir aarm Jongen, kommt eran, ech hunn eng Zopp do fir iech. An dat war. Mir hunn duerno gesot, déi Äiskatastroph war eng flott Zäit, well d'Leit gemierkt hunn, mir brauchen déi doen. Kënne kucken, dass mer deenen eppes ze beschte ginn, egal ob Brandwäin ass, eng Drëpp oder esou, dass déi Leit méi schnell schaffen. Also wat ons net drun beweegt huet, fir méi schnell ze schaffen, mee mir hunn en esou flott fonnt, mir wollten do bleiwen. Dat war eng schéin Zäit. Mir gesinn, dass hei am Land d'Bevölkerung, allgemeng kann ech soen, d'Bevölkerung wollt sech hëllefen, erëm op d'Been ze kommen. D'Kleenwerk, de Vollschäpper, mäi Papp dann, an de Lang, den an ech, wéi gesot, wie war nach do? D'Zielke, jo, en Trewerer, dee war am Büro gewiescht, Kayes Carlo war am Büro gewiescht. Duerno koum nach Filmesche Pierchen an ech koum dohinner, well wéi de Schéinche gestuerwen ass, koum ech dohinner an sinn ech dann dunn direkt, si hunn mech Chef, Chef do ernannt gehat, obschonn, obschonn de Wilmesche Pierchen virdrun do gi war, mä ech si Chef ernannt do gewiescht. Mir soen haut nach mat dem Bommeleeër. Dat ass ugaangen, dass an enger Leitung nuets d'Ried ofgefall sinn. Den Dispatching huet gemierkt, well e schonn eng Telecommande hat, déi d'Meldung bruecht huet, do an do ass e Schalter gaangen an dann ass festgestallt ginn, tëscht Punkt A a B, wéi mer elo nennen, wéi déi Leitung gelaf ass, déi ass ausgeschalt ginn. Wat ass ëmmer gemat ginn, wann eng Leitung ausgefall ginn, gefall ass, ass eng probéiert gi fir anzeschalten, wat net gehalen huet, wa se net d'Schalter, d'Schalter net derbann bliww sinn, dann ass gesot ginn, hei Jongen, do trëppelt der den Auto an da fuert der op d'Streck an trëppelt der déi of. An dat ass och gemat ginn, wéi s mer d'Réckmeldung krut hunn, Chef, kommt op d'Plaz kucken, hei läit d'Leitung um Buedem an da sinn oder zwéi Massen. Déi musse gesprengt gi sinn, well se leien och um Buedem. An dat war den Ufank vun enger Serie vun Attentater, déi d'Zéchsal huet missen an do materliewen, wou an eng Rei vu Joren op ville Plaze Maste gesprengt gi sinn. Op där Leitung, op där aner Leitung, an all Kéiers esou schro, dass se ëmgefall sinn an aner Masten matgerass hunn. An dat waren déi Gittermasten, déi doen, an déi mat, déi louchen um Buedem. An Do huet d'Ekipp vun La Roche vum Dispatching provisoresch flécke gaangen, mat Hëllef vun Holzmassen oder aner Geschir ass dat gefléckt ginn. An dat war eng béis Zäit, well een am Ongewësse war, wéini a wou schloen dann déi Bommeleeër, wéi se dës Gänsefüße genannt gi sinn, wéini schloen déi erëm zou a wat geschitt dann? An do huet. Do ass eng Saach entstan, dass se elo esouguer bis an de Ministère komm dass mer, mir an d'Leit dobausse wierklech drop gelauert hunn oder verlaangt hunn, dass dee Bommeleeër soll d'Handwierk geluecht kréien. An leider Gottes Entweder ass de Bommeleeër oder seng Mataarbechter sinn déi net méi do, oder se hunn de Courage net méi fir nach esou Attentater, wéi mir dat genannt hunn, fir déi nach ze maachen. Dass mer no nach haut nach, wann ee mech freet, wat hälts de dovun, soen ech, ech maache mer keng Gedanken méi driwwer, mee well dee fanne mir ni. Dixit. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech hoffen et huet iech Spaass gemaach an ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis erëm a gutt 3 Wochen.